Ie, croeso ato ni mae ganolfan Cneifio Meirion. Da chi'n ymuno ni ar hyn o bryd yng nghanol y cymal terfynol Gornest y Menywod. Ar un mae Mena Jones, ar ddau Dominic Chetwynd, 3 ydi Susie Parish, 4 mae Mary Lucas Ridge, Becca Jackson ar 5 a draw yn y pendraw Catalina, Michael F yr holl ffordd o Australia ar 6. Dyna'r line-up felly. Ac mae'r menywod yma wedi llwyddo i ddod trwodd o'r cymalau cyn-derfynol. Dyma'r detholiad o gnifyr gorau o ran y menywod yma yn y sioe fawr. Felly golwg ar arddull Mena Jones yma na. Wrth ei ochr hi, mae Dominic Chetwynd a wedyn Becca Jackson ydy'r ferch yma o deulu enwog y Jacksons. Dyna ni golwg ar Mena Jones unwaith eto ac Becca Jackson rownd y cornel na ar oen y rhif 2. Mae yna 4 yn y gorlan tro hyn ac fydd rhaid yn nhw gyflymu tro yma mwyn gwneud yn siŵr mae nhw ydi un o'r rhai tebyca o ennill. Nawr te, Susie Parish a honna i lawr, cael chydig bach o drafferth gyda honna yn ei lle. Mewn a Mena Jones ar hybryd, mewn a Mena Jackson yn fyd yma, Mena Jones o fan hyn. A hen ffrind i fi yn gymar gorlan i Mena Jones o Faldwyn de, Richard Bailey o Dalabont. Felly shout out i Rich, yn mynd i weld o estalwm. A dyna un o'r pethau mae'r sioe fawr ma'n gynnig i chi dydy cyfle i drafod ac i gwrdd a hen ffrindiau ydych chi heb weld ers talwm lawr yn fanna efo oen Mary Lucas Ridge yn fanna, cneifwraig arbennig o lwyddiannus o Loegr, cneifwraig y flwyddyn yn Lloegr a dydw i gwir, Mary Lucas Ridge. Wedyn fan hyn da ni'n troi nôl i weld rwan Dominic Chetwynd, Becca Jackson fan hyn dod rownd y cornel na, Gorfod Nofalus rownd y gwddw, Stodiau Hirion i Susie Parish fan hyn. Becca Jackson wedyn hefyd ar y Stodiau Hirion trawiad am drawiad efo Becca Jackson ar hyn o bryd ydi rhwng nhw i dau y tybed o ran pwy sy'n mynd i orffen yn gyntaf. Mae Mena Jones hefyd yn ennill tir ar hyn o bryd yna chi olwg nes ar Mena Jones a Becca Jackson ar arddull na yn glir i'w weld y fanna Stodiau Hirion i Mena Jones y fan hyn rwan. Bydd hi eisiau gwneud siŵr bod i'n mynd dros yr asgwrn cefn na efo un trawiad mwyn gallu gorffen yn daclus. Susie Parish yn cyflymu lawr yr ochr dy gyflog o fanna, chydig bach o gicio fanna i Becca Jackson wedyn, just yn ansefydlogi'r sefyllfa. Susie Parish hon unwaith eto, 3 allan gen i hi, wedi mynd mewn am y pedwerydd rwan, ond y dim. Dyna fo, lawr y gorlan i gael ei berniadu. Wyn Benyw ydy'r hein, ac oen fan yw Becca Jackson i lawr. Felly y ddwy ohonyn nhw ydy'r arweinwyr o ran cyflymdra ar hyn o bryd, Susie Parish a Becca Jackson. Mena Jones chydig bach ar ei holi. Cic neu ddwy ar chydig bach o flaen ar ôl ar y penol na cyn gorffen yr oen yna. Mae ras felly rwan rhwng Susie Parish a Becca Jackson, y ddwy ohonyn nhw. Just yn mynd rownd y penol ar tansail ar hyn o bryd. Dyna hi Susie Parish o fan y Mary Lucas Ridge yn ochr hi, ond i droi a chodi'n gyntaf fydd rownd y gwddw mae Becca Jackson. Dyma hi chi, mae'n dipyn o ras rwan o hyn ymlaen. Mae'n siŵr bod nhw'n canolbwyntio yn unig ar ei gwaith i hunan. Dyn nhw'n clywed y sylwebwyr yn creu'r awyrgylch yma. Dim ond gwneud yn siŵr bod nhw'n cnifio mor daclus a mor gyflym na sy'n bosib ydy'r amcan rwan. Becca Jackson ar y Stodiau Hirion am barod. Mena Jones wedyn nôl â ni at Becca Jackson yn ôl y camera fan hyn. Fydd hi'n troi'r gornel ar gyfer yr ochr dalu na mewn dim o bryd i chi. Just yn defnyddio'r llaw chwith na i gadw'r clustiau rhag cael ei bachu gan trawiadau yr handbys na. Dyna ni bach o fwy o gynnwr fo fan hyn rwan wrth i ni weld Becca Jackson yn rhithro rownd y cysel ola na. Chydig bach o drawiadau ar ôl gen i Stodiau hir i lawr yn ochr y goes dwytha na rwan. Yr oen na ddim cweit yn fodlon efo'i sefyllfa ar hyn o bryd, ond mae'n mynd i fod yn Becca Jackson o ryw ei chydig bach o eiliadau dwi'n credu, ond ar gyflaf mae Susie Parish wedi llenwi'r grif na ac bron iawn yn eich roi hwnna o fewn dim. Becca Jackson yn gorffen yn gyntaf, Susie Parish yn ail, Mary Lucas Ridge yn drydydd a Mena Jones chwarter eiliad ar ei hôl hi. Wel, am ornest wych.